On behalf of NRM Electoral Commission, I nominate you Okello Denis Oweka to contest in Baradeg Layibi constituency in Gulu City. Congratulations. Behalf of the NRM Electoral Commission, I duly nominate Ms. Atimango Nancy to contest for the District Woman Member of Parliament for Gulu District of Northern Uganda. Congratulations. On behalf of the NRM Electoral Commission, I honorably nominate Oringa Rago Godfrey to run for LC5 chairman, Pade District. Congratulations. Honorable General Ochidi Tole Frederick has been duly nominated to contest for the constituency member of parliament to his constituency in Kitgum district. Congratulations, ladies and gentlemen. On behalf of the NRM Electoral Commission, I nominate you Komakech Christopher to contest in Aruu County in Pader District. Congratulations. On behalf of the NRM Electoral Commission, I, Dr. Tanga, the chair of the commission, hereby nominate Honorable Minister Abel Lilian to contest for District Woman Member of Parliament, Kitgum District, in Acholi Sub-Region of Northern Uganda. Cawa ni dong atyeko lok me nomination ma mega i nominating an iya yom tutwal. Amito pwoyo jo ma gugona cim me pwoyone pien gubedo ka nenone kit ma owoto kwede. An dong atyeko nomination kany dong atye ka bino gang ka ngwec i kin gang ento an angeyo ni gin ma abitimo matek en aye me moto dano ki me poyo wi dano ka tic abedo ka tiyone. Gin mo ma dok aromo lokone mapol bot dano peke pien kor ticca nen. An nyiya mukene ki kit gum kilwongo ni Aber Action. Lok mapol-li an pe abedo ka lokone. Ka i gang kwan kor ticca tye iye, ot yat kor ticca tye iye, i yo kor ticca tye iye, i kin mege kor ticca tye, bulu dano weng guneno kor ticca. Jo ma gubino ni gibino ka cung keda, An apwoyowu apwoya, obin mo lumegina eno. Cungu pe obedo mone, pe obedo lweny. Ka dong koni eni-ni otum, wan otoro cingwa. Ka wun wukato, ci awaco ni, Aa, wapwoyo Lubanga piwu. Ka an akato bene, ci myero ipwo Lubanga. Kwir pe obedo nyeko, pe obedo to. Kwir obedo mere kare ma gamente wa i nge mwaka abic myero idok bot lwak me coyo, me nyuto ripot kaddi ka onongo in. Calo an me ripot kadda aneno lwak ogwero gud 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 keken. Tyen lokke ni gin pud gubidwoko an i palamen, ci an amito pwoyo lukit gum tutwal. An atye i yo ka bino i nino dwe aparabicel, ca abicel kuman ma ceng lyet, nongo Lilian Aber dong ki cik gimoko amoka ni okato kwir. Aber en ticce ennu. Dano ma kite ber, dano ma lamwolo, dano ma latic. En oweko acoyo ni megewa ma latic pien kor ticce aye nen. Kumano ba.